Waw, gorau na. Air, arian a efydd. So, yeah, fo'r full set now. Waw. Le ti? A iawn. Ti'n gwybod y rai air na fyna? Faint o air sy'n nhw? Ac maen nhw yn drwm? Pwy sy'n gofyn? Ie. Wel, ti'n modd. Mae gold ar y ffordd lan wedi yn. Gold-plated os rwy'n Efe? Ie. A mae yna stori gwahanol i gyd, fel yr un o Paris, yr un sydd ddim yn air. Oedd nhw wedi creu nhw efo darn tipyn bach o'r tŵr Eiffel tu fewn. O, no. Anol. O, right. Yr un o Tokyo roi recycled mobile phones tu fewn. So, yeah. Typical Os made chi'n meddwl chi'n mynd i dwy nhw a cymryd nhw i fel cash for gold neu rhywbeth, chi ddim mynd i creu llawer o arian. Ie. Mae'n amazing. Nes i Le gael- ti'n cadw nhw gyd? Le ti'n cadw nhw gyd? Wel, fi yn gael safe, a fi'n arfer cadw yr un olaf o'n i wedi ennill, fel ar bwys y cloc y lan, just fel rhyw fath o ysbrydoliaeth, ond sa'i hoffi edrych ar hyn o'r un o bryd. Na.